जों क्या बुझिना बं कक तानानै Tiningka Goriani sal Goriago tabo moja ang sapingna naitongo naitongdi moja saping mani puila sangki unyagana mojano Iko awang serbai ke abo awang belep koto khanya bagi naragi tonai rekha tai awang iko awang bangi tongoro awang bangi abo tabu rogui renai awang sugnai tongkho tabo awang sungnai abo tomo bai sambai ka awang sugnai ko guriani awang abo guriani awang slamnai angke thasingo moidani awang serka abo tai awang bangi rok khaika ama tabuk totono tinini salo goriani hamari afaro tai hamjangma afaro tinini salangka sini goria ni sal goria thangmani hini hanjabo tinini salo sini paro goria sengbo goria masalanya mani masai manglaka tomakai sini kaisa relative ni jereng khapu apai gangka jereng kuma samay oke sonchi hini mani jago hawon bagai sini para dogo bishirbag nok nom motai marolia sini relative ni jere ase hini sini hapeno nok nogo awang songlaika mangso songlaika tok bahan wak bahan tui jotono songlai jau salai laina hanai sini sal lengka tongtongmani sal sini Korea ni Korea baba ni thangmani sal tiningkha maisa puruke phayo tinike thango
tabuk abono ang thangi tongo dolongni nogo tini bhajini sajak abon bagi thangi tongo tabuk thangi tongo bong nogo no saising bang be khorokta dol na painai tabuk bhajini na paike ang sane bobe baksa dongni no borongni tai masa dolni aro adolni mungka sudoson na paina nai Rakesh tabuk thangi tongo saising no dukan jora paidin sapang nokni nokori faika norong noi makana awang ang shermani rok awang sherka mojani ang sherka tini tabuk thangi tongo hindi hangni lokiwo tai naitongni paithak jora ang sopai sini sigang no bo sopaijak tabung sopaijak bo pemne to iko sopaijak bo tabuk iko thalainai tok na lanya phải kéo ra cao tok chỉ có thể là sang nan đây nha hay đấy rồi này chúng tôi hai con thằng này dol dong ini orang teh kalau kana malai kai ko wani mukha bukes dong nugui makan lagi nih video roko bo haijak no sok paijak no tai kono kisu sana tongke side kare tini ni salo boria ni salo ta isa hasal thangai salai no jaga sai manglaku kaham sai khandar mana tini ni sal tamana hanjak tam gei ba sa kaham kai palaijak doa kon alanya no sungni ko tabuk nagan ei tok khui tongo tabuk nane abo lotono tini koni Korean awang salaijak iko nasidi awang rok kekha rok iko salai tonglaya borok iko nasidi bebak noi yango salai tonglajak nasidi nung mosa mani sagari kisa tini tam bahai matang katam mokol motok jagoi tongbo bo kisa abo kuno kokre i nahiri abo kan nok mali kobo nok pobo Salem din kuris na rin. sang ako tay buzo kaya bujinya bang kok tangan ni finally kaisa nogo sabai gara ka tabuk te ke nogo tatama saimya ko te kaisa nogo to hala bhai man te kaisa nogo salanya wo kaisa nogo phaki tau chaman ke ya thukan ai ro asing nai ji pi aro ti bai ni jobo pi ti ro ka sung no tao सबजन गाडा पो अब लांथाय मालिया सबजनी गाडा बांथाय मिया Ali bhai. तंगले मागलाक तंगले अब माया माया means माया Harus yang. Này trong này bài thác giờ ra tới xoay ơi tại phải cái đati subscribe like comment bell icon đó click khai đi ở phải đó nó rằng này nhá musung khang ke con jaga tham này ya ở channel đó ở kaham content phải trong nó rằng này bác ơi này trong đi
Zolio da